Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: sak madam enn lider e li reprezant enn lafors extraordiner pou pei. Propo Premie Minis pou selebrasion Zourne Internasional Lafam zordi dan Pailles. Pravind Jugnauth finn osi demann bann Morisienn motiv zot fami pou fer vaksin kont COVID-19. Pou fer lansman enn Women Entrepreneur Innovators Award pou ankouraz bann madam antreprener al ver inovasion, enn lanons minis Kalpana Koonjoo-Shah. Pelerinaz anuel Maha Shivratri finn koumanse zordi par Rudra Mahayagya dan Ganga Talao, organize par Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation, avek partisipasion Premie Minis ek so madam. Andeor vaksin amerikin Johnson and Johnson inn gagn fe ver bann otorite amerikenn. Sak madam enn lider e li reprezant enn lafors extraordiner pou pei. Se Premie Minis ki finn dir sa zordi pou bann madam Repiblik Moris. Pravind Jugnauth ti dan SVICC dan Pailles pou selebrasion Zourne Internasional Lafam. Li pe demann bann Morisienn motiv zot fami pou fer vaksin kont COVID-19. Premie Minis finn osi dir zot trouv letan pou gard zot fizikman aktiv. Kont randi Daniel Haitier. Zourne Internasional bann Madam, se enn semenn an avans, me sa levennman la gard tou so linportans. Sant Swami Vivekananda ranpli ankor enn fwa sa lane la. Pou kouraz ek lafors bann Morisienn, Premie Minis Pravind Jugnauth dir li ena boukou respe ek ladmirasion. Enn lider, se enn dimoun, premierman, ki li bizin ena enn kapasite pou inflians lezot. Li bizin ena enn kapasite pou inspir lezot. E se enn dimoun ki motiv lezot. Me pou kapav fer sa, fode ou enn lexanp oumem. E sirtou, fode ou ena sa konviksion dan seki ou anvi fer. Ou pran ou destin dan ou lame e ou tras osi destine pou lezot. E se sa ki bann madam ete zordi, e mo swete, biensir, ki zot kontigne asim sa responsabilite la e zwe sa rol la dan nou sosiete, dan nou pei. Sakenn dan zot enn lider e zot enn lafors extraordiner pou nou pei. Pandan konfinnman, akoz bann fami morisienn ti dan lakaz, bann madam sirtou finn travay boukou pli dir ki dabitid. Bann zanfan ti pe res lakaz pou swiv zot klas anlign. Bann misie, laplipar ti pe res lakaz. E kan bann misie res lakaz, nou kone travay la double. Pandan enn zourne, bann madam inn bizin prepar manze, parski kan nou dan konfinnman, lapeti ogmante. E nou manz boukou plis ki dabitid. Donk, inn bizin kwi, bwi, inn bizin netway lakaz. Me kom dabitid, zot finn sirmont sa peryod difisil la avek boukou de kouraz e boukou de perseverans. Gras a zot, lapandemi, malerezman, finn afekte boukou dan zot. Kot zot sitiasion finansier finn deteryore, ena boukou finn mont bann lezot biznes e zot finn demontre enn lespri, zisteman, enn lespri de leadership e d'antreprener. Ankor enn fwa, mo bizin dir, bann madam finn montre ki se zot ki premie lo. Pravind Jugnauth kont lor bann madam pou konbat COVID-19 ek inaktivite fizik. Nou, nou pran bann desizion ki ti difisil, me avek boukou kouraz. Zot pou rapel, nou ferm frontier, komie bann desizion ki deza nou trouve. Nou fer lockdown. Sa lepok la, ki kantite kritik ki nou finn gagne avek lopozision. Ti pe dir nou, nou pe mal fer. Zot pou rapel, ti pe dir pou ena emet dan pei, ena ti pe koz emet dan pei. Me imazine si sa bann dimoun la, zot ki ti pe diriz sa pei la. E zot ki ti pran desizion ki diferan de nou, parski zot ti pe kritike. Ou kone ki ti pou arive zordi? Kone komie parmi nou la, e dan lapopilasion, ti pou kontamine? Komie ti pou fini al lopital, ti pou bizin gagn tretman? E komie mor nou ti pou ena? Bann madam kapav zwe enn pli gran rol, ankor enn fwa, pou ki nou motiv lafami, fer zot vaksine, parski sa li pou enn proteksion kont sa viris la. Parski apre, nou pou vinn pli fleksib lor bann kondision ki nou inpoze par rapor a bann pasaze ki pou rant Moris, bann touris. E donk, fode pa lerla nou atann sa moman la. Les mo profit lokazion osi pou fer enn apel a tou bann dimoun, sirtou bann madam, pou ki fer li vinn dan zot kiltir pou fer enn aktivite fizik. Li inportan pou zot mem, pou zot bienet, pou zot lasante. Li inportan pou zot fami. E biensir, li inportan pou nou pei osi. Parski zot pou trouve ki manier sa pou aport enn gran ameliorasion dan zot lavi de toulezour. E pa fer enn aktivite fizik enn fwa letan. Fer li regilierman. Sakenn dapre so kapasite, biensir, e sakenn dapre letan ki li ena, me trouv sa letan la, mo bizin dir, mo sipliye zot, trouv sa letan la. Pou antretenir bann bon relasion ant vwazin e ant abitan enn mem rezion, Premie Minis pe anons enn lanvlop bidzeter spesial sa lane la, bann aktivite pou relanse dan bann sant Sugar Industry Labour Welfare Fund. Longue vie, long gouvernement. Se enn bann evennman pli inportan lane, selon minis Kalpana Koonjoo-Shah. Minis Gender Equality ek Bienet Lafami finn revinn lor kontribision bann madam dan konba kont COVID-19 e li finn anons lansman enn Women Entrepreneur Innovators Award. Lobzektif sa award la, se ankouraz bann madam antreprener al ver inovasion. Jalila Hossein Ali. Azordi gramatin, boukou dimoun finn al sant Swami Vivekananda dan Pailles. Zot finn sorti antie Moris pou selebre bann madam dan kad so zourne internasional. Bann madam ena enn plas tre, tre inportan. Zot rol li miltip, kom mama, kom fiy, fam o biro, dan tou bann domenn, lekonomik, politik e sosial. Zot egal aux hommes, hein. E se poukwa mo fer enn devwar pou akonpagn mo madam ki la. Azordi ou bolom inn vinn soutenir ou. Kouma ou pe resanti ou par rapor a sa? Ah, bien emosione, wi, par lafoul e tou. Bien rar nou gagn bann lokazion koumsa. Mwa, antan ki fam, mo enn vev, me mo trouve, kouma dir, nou for pou nou deboute pou nou fami. Bann zenn bizin ena boukou pasians pou zot reisi. Madam, li la, li prezan, li responsab tou dan lasosiete, so lakaz, inpe partou, li for. Tou le lane, zourne de la fam, mo vinn gete, mo ti anvi vini, zordi mo gagn lokazion vini. Nou ena enn rol bien inportan, parski, ofet, nou mem met de lafami, nou bizin bien solid. Ki mesaz ou ena pou bann madam ki pe get ou? Mo dir zot tou, solidarite avek nou tou ansam, pou nou tou pli for dan lavi. Li enn devwar pou nou ki nou bizin vinn la e nou bizin reprezant lafeminite. E biensir, nou vinn la pou ekout le mesaz de nou Premie Minis ki li ena pou li dir nou. Koordinatris rezidant Nasion Zini finn koz lor violans anver bann madam kan li finn pran laparol. Selon Christine Umutoni, legalite bann zanr li indispansab pou enn meyer lemond. Mo fier, mo avek zot zordi pou selebre Lazourne Internasional bann Madam. De so kote, Minis Legalite de Zanr ek Bienet Lafami finn revinn lor kontribision bann madam fas a COVID-19, an akor avek tem nasional sa lane la, Post COVID-19, Women's Voices and Choices, ki met laksan lor kapasite ek rezilians bann madam. Avek COVID-19, nou bann madam inn aple a fer bann swa souvan tre difisil, me tre inportan pou noumem ek nou lafami ek nou pei. Pandan ki boukou dant nou ti konfine, ti ena bann madam ki ti pe bizin kit zot fami pou al lager kont sa viris inkoni la. E sa bann madam frontliners la, zot finn montre kouraz, determinasion e patriotism extraordiner e zot merit tou nou rekonesans, tou nou ladmirasion e tou nou sipor. E la, zot permet mwa fer enn parantez pou rann omaz bien spesial a enn madam ki finn malerezman perdi so lavi alor ki li ti pe lager kont trafik ladrog, la tre kourazez Konstab Dimple Raghoo. Pou mwa, li vinn le sinbol mem de lalit kont trafik ladrog e se enn konba ki sa gouvernman la pou kontigne san relas. Gouvernman sou leadership Pravind Kumar Jugnauth, li res bien alekout bann madam ek li pou met tou bann mwayin neseser a so dispozision pou soutenir zot. Se seki Kalpana Koonjoo-Shah finn azoute. Dan nou manifes elektoral, le Premie Minis ti anonse ki li pou amenn personelman enn konba kont violans domestik. Li ti anons enn komite de o nivo ki limem finn prezide. Ek enn an apre sa lanons la, gouvernman finn prezant enn plan daksion stratezik nasional e bann diferan sou-komite inn fini zwenn e travay la pe fer. Ala kalite Premie Minis nou ena alatet nou pei. C'est un homme de vision, un homme de parole, un homme de confiance et un homme d'action. Li bien fasil pou kritike, me kritik, larogans, laenn, bann lamars, ou kapav marse ziska ou ariv lor lalinn tou, me se pa sa ki amenn rezilta. Se determinasion, se desizion, se aksion, se sa ki amenn rezilta. Lokazion osi pou minis anons lansman enn Women Entrepreneur Innovators Award. Lobzektif, ankouraz bann madam antreprener pou inove. Fam, tou seki to antreprann, to reysi, mem si pa zordi ou dime. Egalman, a lord di zour, ti ena enn slam ek enn program kiltirel. Bann selebrasion reliziez an marz fet Maha Shivaratri inn koumanse dan Ganga Talao. Finn ena enn Rudra Mahayagya organize par Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation zordi apremidi. Premie Minis Pravind Jugnauth e so madam Kobita Jugnauth finn partisip dan bann lapriyer. Plis ki enn vintenn asosiasion reliziez ti prezan dan sa seremoni la. Selvina Sangili. Pelerinaz anuel Maha Shivaratri pe koumanse dan Ganga Talao zordi, ti ena enn lapriyer spesial. Maha Shivaratri pou selebre le 11 mars prosin. Dan de trwa zour, pou ena boukou devo lor sime ki pou marse an direksion Ganga Talao. Maha Shivaratri, se enn selebrasion Shiva, enn de bann prinsipal divinite dan lindouism. Dan Ganga Talao, zordi tanto, ti ena Premie Minis ek so madam, zot inn partisip dan Rudra Mahayagya. Om Umaye Namaha. Om Umaye Namaha. Om Tatvajami Brahmana vandamana sada shaste yajamano avirbhih ahe. Rudra Mahayaj, se enn lapriyer ki finn organize par Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation e ki pe mark kou danvwa bann selebrasion. Ena plis ki enn vintenn asosiasion reliziez ki finn partisip dan sa lapriyer la. धूपदीपानन्तरं शुद्धाचमनीयं समर्पयामि। हर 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 महादेव। Pravind Jugnauth ek so madam, Kobita Jugnauth, finn partisip dan Ganga Puja. Sa ritiel la, li konsist a devers dan lak sakre delo ki finn ramne depi larivier Ganga. गौरी निरन्तरविभूषितवामभागं नारायणप्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसी रघुवंशनाथम्। E pandan sa seremoni la, prezidan MSTDF, Bhojraj Gobin, inn anons reintrodiksion bann baithak atraver lil pou mie propaz langaz indi e bann valer indouism. Sa pou koumanse dan lalmati. Nou ekout li ek enn devo o mikro de Madhvi Jagannath. Nou panse pou fer li enn fason kot nou reini lakominote indou an antie. Nou pran tou bann asosiasion, tou bann federasion, nou koopere ansam e nou finn fer enn lapriyer kot sakenn so pret inn vinn ansam lor enn sel platform, anba enn sel latant, nou pe fer enn Rudra Mahayaj ki premie fwa pe fer sa dan Moris. Rudra Puja li inportan parski Rudra se Shiv, enn faset de Shiv. E Shiv limem ki'nn bwar tou pwazon de later pou li, koumsi li protez limanite. Parski se lokazion kot ena enn sinerzi de tou sa bann vibrasion individiel ki vinn ansam. Donk, se pou lepei, se pa pou lindividi, me se pou lepei. Apartir demin, lindi 1er mars, vaksin AstraZeneca Covishield pou disponib pou tou bann dimoun ki ena 60 an ek plis, ek tou dimoun ki ena bann maladi kronik, kouma diabet, maladi kardiovaskiler, troub respiratwar, insifizans renal ek kanser. Minister Lasante ek Bienet invit tou dimoun ki elizib e ki oule fer vaksin, al dan ninport ki sant vaksinasion ki trouv dan sink lopital rezional pei. Pou ena osi bann sant vaksinasion mobil ki pou operasionel zis pou bann dimoun ki ena 60 an ek plis, dan plizier rezion pei, dapre enn kalandriye ki pou kominike sak semenn. E taler, invite dan zournal 19h30 pou Dokter Zouber Djoumai, prezidan Komite Nasional Vaksinasion kont COVID-19. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Sanzman klimatik, se enn realite. Gro lapli dan enn tigit letan pe koz inondasion ki reprezant enn gro danze piblik. An ka gro lapli, evit bann plas a risk kouma larivier, pasaz e parking souterin, kot ena inondasion e glisman terin. Swiv konsey lotorite, ekout nouvel letan lor radio, televizion. Nimero irzans, lapolis 999, SAMU 114, ponpie 115. Aplikasion mobil Emergency Alert. Si ou pa ekout konsey e par ou linpridans, ou pe met ou lavi ek lavi ou fami an danze. Bann nouvel deor, vaksin amerikin Johnson and Johnson inn gagn fe ver bann otorite amerikenn yer. Enn vaksin ki administre an enn sel doz e ki kapav garde dan frizider. Omwin 3 milion doz sa prodwi la pre pou et distribie apartir lasemenn prosenn, selon gouvernman amerikin. Johnson and Johnson finn angaze pou li avoy 100 milion doz dan Lamerik avan lafin mwa zin. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena touzour enn kouran der lezerman pertirbe lor nou rezion. Previzion, zordi tanto pou ena bann niaz avek bann avers par moman dan lest ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varie ant 19 ek 21 degre lor plato santral e ant 23 e 25 degre lor lakot. Apre bann ti lapli demin gramatin lor bann oter pou fer bo tan, tanperatir maksimal pou varie ant 25 ek 28 degre lor bann terin elve e ant 30 e 33 degre lor lakot. Divan pou soufle depi lest de 10 a 20 kilomet er e lamer pou move andeor resif avek laoul depi sid-west de 1 met 50 oter. Lamare pou ot demin a 2h27 ek 14h24, li pou ba zordi a 20h14 e demin a 8h43. Demin soley pou leve a 6h06 e li pou al kouse a 18h37. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.